Noj qab nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav los nrog kuv mloog zaj neej neeg ntawm no thaum pib txog rau thaum xaus. Zaj neej neeg ntawm no kuv tau txais los ntawm ib tug viv ncaus uas nyob ze ntawm peb cheeb tsam no xwb thiab. Nws tau hais rau kuv hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau peb muaj tsib viv ncaus, ho peb muaj peb leej nus. Thaum ntawd kuv cov niam laus lawv yeej yuav txiv tag lawm, tshuav kuv thiab kuv tus niam hluas wb tseem yog me nyuam yaus xwb. Thaum ntawd ces wb yeej kawm ntawv ua ke tuaj mus, tab sis mas kuv tus niam hluas ho poob ntawv nyob rau hoob ib lawm, ho kuv nce mus rau hoob ob. Ces kuv tus niam hluas wb yeej kawm ib tug siab zog ib tug qis zog xwb, tab sis mas tom qab ntawd kuv kawm mus txog hoob peb ces kuv ho tau poob ib xyoos, kuv tus niam hluas thiaj li tuaj caum cuag kuv. Kuv tus niam hluas tuaj caum cuag kuv ces wb thiaj li tau mus ua ke. Wb kawm ua ke mus txog rau hoob tsib ces kuv tus niam hluas ho mus yuav txiv lawm. Tshuav kuv ces kuv kawm tag hoob tsib, kuv niam thiab kuv txiv nkawd ho xa kuv mus kawm nyob rau ib qho nroog loj zog nyob ntawm peb zos lawm thiab. Nkawd xa kuv mus kawm toj hoob mos ib ces kuv kuj tseem tsis tau paub tham hluas nraug thiab. Kuv kuj tseem nyob zoo li niag me nyuam yaus uas khub khub ntswg xwb. Kuv niam nkawd xa kuv mus nyob ntawd ces kuv yeej mus nrog peb tus phauj lawv nyob. Peb tus phauj lawv yeej muaj ib co ntxhais thiab, tab sis mas cov ntxhais ces mus kawm nyob rau qib siab tag lawm, ces tshuav kuv ib leeg thiaj mus nrog peb tus phauj thiab yawg laus lawv nyob xwb. Peb tus phauj yeej hlub hlub kuv kawg li. Ces kuv mus kawm tau peb xyoos txwm nkaus nyob rau ntawm peb tus phauj lawv lub zos ntawd. Xyoo thib peb ntawd ces kuv kawm nyob rau hoob mos xam lawm, ces kuv ho paub tham hluas nraug dog dig lawm thiab. Kuj yog hais tias kuj tham kiag hluas nraug lawm los kuj yog, vim rau qhov hais tias kuv thiaj li tau ntsib kuv tus txiv los yog tus hluas nraug. Ces wb kuj sib tham zoo zoo kawg li, wb cia li sib tiv heev heev. Ces txhua txhua hnub thaum tav su nws yeej los tos kuv mus noj khoom noj fawm los yog hais tias noj khaub piaj los yog hais tias mus ncig ua si rau ntawm tej ntug dej thiab mus zaum cov niag tsev uas lawv ua nyob rau ntawm tej ntug pas dej mus noj khoom haus npias ua si tej ntawd. Wb yeej mus tas li txhua txhua hnub thaum uas kawm ntawv yav tav su ntawd tag. Tab sis mas kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej cem cem kuv kawg hais tias kom kuv txhob tham tham hluas nraug. Ces kuv yeej hais rau nkawd hais tias kuv tsis tham. Kuv nrog kuv tus hluas nraug los kuv yeej zais ntshis peb tus phauj nkawd xwb thiab kuv yeej tsis pub nkawd paub. Nyob tsam nkawd ho mus qhia kuv niam kuv txiv ces kuv niam kuv txiv ho muab kuv cais ntawm kuv tus hluas nraug mus lawm. Txhua txhua hnub thaum uas tav su ces wb kuj mus nyob ua ke. Nws muaj lawm cas thiab ces nws thauj kuv wb mus nyob puag pem tej roob thuv lauj. Ces wb tau mus sib tham thiab wb kuj mus nyob ua ke pem txog moos kawm ntawv ces wb mam li los kawm ntawv xwb. Wb ua li ntawd tau ntawm ib lub xyoos kiag, ces xyoo toj yog mos plaub lawm. Wb kuj tseem sib hlub zoo heev li thiab, tab sis mas kuv tus hluas nraug los yog hais tias kuv tus txiv ntawd, nws yog ib tug neeg uas yog me nyuam laib los yog hais tias nws coj raws li xab tais xas khoom ntawd, ces nws yeej haus npias haus cawv thiab yeej nrog tib co neeg ua laib nkaus xwb. Tab sis mas thaum ntawd tab tom txog lub sij hawm uas peb tiam 21 no tab tom phav thab nas los mus ces ua rau yus nyiam nyiam cov hluas nraug uas zoo li ntawd kawg li, thiab ua rau kuv nyiam nws heev heev tshaj plaws. Cov ntawd ces thiaj yog cov thej thiab thiaj yog cov haib tshaj plaws nyob rau peb tiam 21 thaum uas 2015 nyuam qhuav pib kiag ntawd na. Ces ua rau yus lub siab mas kaug lais kaug lais thiab yaj ntshis yaj ntshis yog hais tias pom kiag ib tug txiv neej los yog li ntawd tuaj mus nrho plaws na yom, ces ua rau yus xav kom yog kiag yus tus hluas nraug li ntawd na. Ces kuv thiaj li nyiam nws heev heev tas zog li ces xyoo ntawd ces nws yeej mus lees rau ub rau no ces nws yeej coj kuv mus nrog nws mus li na. Mus lees rau ub rau no li ces wb yeej tsis kawm ntawv li lawm lauj. Ces kuv muaj ib tug phooj ywg, nws nyob ze ze ntawm peb thiab. Ces muaj ib hnub kuv tus hluas nraug thauj kuv nrog nws mus, wb mus ua si deb deb lawm. Qhov chaw wb mus ua si ntawd mas mus ib tag su mas thiaj li mus txog. Ces kuv tus muj tsis pom kuv mus kawm ntawv, nws thiaj li mus noog ntawm peb tus phauj lub tsev. Nws mus txog ces nws hais tias, Niam tais es, kuv lub npe hu ua Hnub no. Niam tais es, Hnub mus twg os, cas ho tsis pom Hnub tuaj kawm ntawv? No ces peb tus phauj hais rau kuv tus phooj ywg ntawd lub npe hu tias Zuag no, Me Zuag, tsis pom Hnub tuaj mus kawm ntawv, Hnub mus rau qhov twg lawm na? Hnub twb tuaj mus tag kis no lawm ne. Noj tshais tag xwb ces yeej cem cem kom Hnub tuaj mus lawm. Os, twb ib tav su no yeej tsis pom Hnub tuaj kawm ntawv thaum sawv ntxov li as. Kuv thiaj li tuaj nug Hnub xwb os, vim rau qhov hais tias peb tab tom kuaj kas rau lub hli no, kuv thiaj li tuaj yaum kom Hnub mus kuaj kas ib tsam pliag Hnub ho poob xwb. No ces phauj hais tias, Xyov tsis paub, cia ib chim seb nws ho puas los tsev li cas kuv mam li nug seb nws mus dab tsi os. Es ua koj tsaug uas koj tseem tuaj pab hais nws thiab os. No ces kuv tus muj Zuag nws kuj rov qab lawm thiab. Ces wb ho mus ib hnub twb tav tsam 5 moos, ces kuv tus hluas nraug mam li xa kuv los txog tsev. Los txog ntawm peb txoj kev los mus hauv tsev ntawd nws kuj muaj ib txoj thaj nyej yog xam nyej thiab. Ces kuv tus hluas nraug thiaj li nqis nres ntawd rau kuv nqis. Ces kuv thiaj los tom tsev lawm ho nws mus lawm, vim rau qhov wb ntshai ntshai peb tus phauj ces wb thiaj li ua li ntawd. Kuv nqis los txog, tab tom peb tus phauj tuaj nqa dej ntawm qhov dej nab xab thiab peb tus phauj thiaj li nug kuv hais tias, Koj mus dab tsi lawm na? Kuv teb rau peb tus phauj hais tias, Kuv mus kawm ntawv los xwb os. Txhob dag dag li koj na, pas tas es me Zuag twb tuaj nug koj na tias tsis pom koj mus kawm ntawv yav sawv ntxov ntawd no na, koj mus dab tsi lawm? Ces kuv thiaj li dag peb tus phauj hais tias, Twb yog es yav sawv ntxov ntawd kuv mus nrog es kuv tus muj lawv ua hauj lwm tom lawv tsev, twb yog lawv ua plig rau nws tus aib, kuv thiaj li tsis tau mus kawm ntawv xwb os phauj. Es yav tsaus ntuj no kuv twb mus kawm lawm. No ces peb tus phauj kuj ntseeg thiab vim rau qhov hais tias yav sawv ntxov kuv tsis mus tab sis mas yav tsaus ntuj no kuv tsis mus los Kab Zuag ho tsis tuaj nug lawm ces phauj ho tsis pom qab yuav cem kuv li cas. Phauj kuj ua twj ywm lawm thiab. Kuv thiaj li nkag ceev ceev mus hauv tsev mus hloov khaub ncaws tsuag tsuag tag ces kuv thiaj li los ua hmo tsuag tsuag rau peb noj tag nrho. Kuv thiaj li mus pw. Kuv mus pw tab sis mas kuv tseem nrog kuv tus hluas nraug tham thiab. Kuv nrog kuv tus hluas nraug tham tham ces kuv kuj tsaug zog hmo ntawd pw tag kis. Tag kis sawv los kuv thiaj li ua tshais rau peb noj tsuag tsuag tag kuv rov qab mus kawm ntawv. Tab sis mas kuv ho tsis yog mus kawm ntawv thiab, kuv ncaj qha mus txog tom txoj kev xam nyej tod ces kuv tus hluas nraug tuaj tos kiag kuv ces peb ho mus nrog kuv tus hluas nraug cov muj peb mus tua nuv tom hav lawm xwb. Peb mus tua nuv ces peb mus haus haus npias txaus. Hnub ntawd kuv tus muj Kab Zuag nws yeej hu xov tooj rau kuv, nws yeej hu xov tooj raws kuv kom kuv mus kuaj kas dua. Tab sis mas kuv tus hluas nraug txwv tsis pub kuv txais kuv tus phooj ywg Kab Zuag. Kuv tus hluas nraug hais rau kuv hais tias, yog hais tias koj tseem txais thiab ces koj thiab kuv wb ces tsis txhob sib tham li lawm na. No ces ua rau yus xav hais tias, yog tias yus txais kiag es nws ho twb tsis yog tus neeg uas muab tau txhua yam rau yus li yam tus hluas nraug ntawd thiab, ces kav liam seb no ces yus kuj tsis txais thiab kuj kav liam thiab. Ces yeej raws kuv tus hluas nraug tau ib ntus kiag, ces peb yuav xeem ntawv lawm thiab lauj, yuav xeem ntawv mos plaub es yuav mus toj mos tsib lawm, yuav mus toj rau lwm lub hoo hias lawm vim rau qhov lub hoo hias ntawd muaj txog hoob mos plaub xwb. Ces kuv tus hluas nraug ntshai ib tsam kuv ho mus muaj tus tshiab thiab kuv ho ua siab phem ces nws cia li hais rau kuv hais tias kom kuv nrog nws mus yuav nws, tab sis mas kuv tsis kam. Ces kuv yeej nyiam nyiam nws kawg tab sis mas kuv yeej tseem xav hais tias yuav kawm ntawv mus ntxiv no, ces kuv thiaj li tsis kam yuav nws. Kuv teb rau nws hais tias kuv tseem tsis tau yuav, kom wb kav tsij rau rau siab kawm ntawv ua ke mus no. Ces nws hais rau kuv hais tias ua li os no, tab sis mas nws dag kuv hais tias kom kuv nrog nws mus, wb mus yuav ib qho zaub mov rau nws noj es nws mus tsev nws mam li xa kuv los ntawm peb tus phauj lawv tsev dua. Kuv kuj ntseeg nws thiab vim rau qhov hais tias yog nkauj nraug ntev ntev los lawm ces yus kuj xav hais tias nws kuj ua raws li yus lub siab xav thiab no. Tab sis nws thauj kuv wb mus ces nws cia li ncaj nraim mus rau tim lawv lub tsev lawm, rau qhov lawv lub tsev yeej nyob tsis tshua deb ntawm peb tus phauj lawv lub tsev thiab. Tej zaum yog li 4 kilomev ces txog lawm lub tsev lawm. Ces mus txog, nws niam yeej tsis kam lwm qaib rau wb. Ces nws ho hais heev, nws niam hais tias yog niag poj laib xwb, yeej tsis pub los nkag hauv kuv lub tsev thiab kuv yeej tsis yuav. Nws niam hais li ntawd, ces nws niam yeej tsis kam qhib qhov rooj thiab yeej tsis kam lwm qaib rau wb li. Thaum ntawd kuj lig lig lawm thiab, ces nws thiaj li muab kuv thauj coj los pov tom kev. Nws hais rau kuv hais tias kom kuv rov qab mus tsev, mus ntawm peb tus phauj lawv lub tsev. Es lwm lub sij hawm nws mus hais nws niam kam, nws mam li rov qab tuaj coj kuv no. Kuv thiaj hais rau nws hais tias kuv muab nws hu Kuam no. Nws lub npe tiag tiag ces hu ua Tub Yeej no, tab sis mas kuv nyiam muab nws hu ua Kuam ces kuv cia li muab nws hu Kuam. Kuv hais rau Kuam hais tias, ua cas koj siab phem ua luaj? Koj hais rau kuv hais tias koj coj kuv mus yuav khoom thiab yuav zaub mov rau koj noj, koj yuav xa kuv rov qab mus tsev, tsam no es lig tag npaum no lawm. Koj thauj kuv los mus yuav, koj ho tsis yuav, es koj ho xa kuv rov qab los mus. Kuv mus txog tom kuv tsev koj xav hais tias kuv yuav zoo li cas? Kuv tus phauj lawv puas cem kuv? Koj xav zoo zoo, koj mam li kom kuv rov qab mus tsev mog. Ces Kuam thiaj teb rau kuv hais tias, hnub kuv hais rau koj hais tias yog koj mus ces mus xwb, ho yog tias koj tsis mus ces koj kav tsij nyob ntawm koj ib hmo na, kuv yeej tsis lam paub koj kiag li lawm. Vim rau qhov kuv niam lawv twb tsis qhib qhov rooj lwm qaib rau wb lawm es kuv yuav ua cas mas? Kuv yuav nrog koj nyob li no los? Ntshe koj vwm lawm xwb os. Nws phem phem rau kuv heev, kuv chim siab tshaj plaws, kuv thiaj li tau taug kev los mus. Kuv taug kev los mus twm nws kiag. Ces nws saib kuv los mus, vim rau qhov ntu kev ntawd yeej ncaj ncaj los mus tim peb tus phauj lawv lawm thiab. Nws ntsia kuv taug kev los mus ces kuv khiav ceev los mus dhau plaws ntawm peb tus phauj lawv txoj kev ntawd ncaj qha npuag tid thiab. Nws saib ua cas kuv ho tsis nkag mus hauv tsev lawm, ces kuv ho mus ncaj ncaj ces nws kuj xav tias nws mob siab thiab. Nws ntshai ib tsam kuv ho mus tuag thiab, nws thiaj li caij luam cav ceev los caum kiag kuv, ces nws hais rau kuv hais tias, Hnub, kuv thov txim os uas kuv tau nthe koj thiab kuv tau cem koj, es txawm li cas los kuv twb coj koj los mus yuav, ces kuv mam li thauj koj mus yuav. Txawm kuv niam kuv txiv lawv yuav tsis lees koj thiab kuv wb los kuv mam li ua tiag tiag kom tau koj yog kuv tus poj niam thiab koj nrog kuv nyob. Ces kuv kuj zoo siab kawg, kuv thiaj li nce kiag saum nws lub luam cav, ces wb thiaj li rov qab los mus tom lawv lub tsev. Los mus txog ces nws kuj thov thov nws niam lawv. Nws niam lawv yeej tsis kam kiag li. Ces lub sij hawm thaum ntawd twb lig lig lawm, twb yog 12 moos ib tag hmo lawm. Kuv tus phauj lawv tsis pom kuv los mus tsev li, vim rau qhov thaum kuv tawm ntawd ces yog tawm thaum 7 moos, kuv ho tsis qhia rau lawv paub thiab, ces lawv nrhiav nrhiav kuv kawg li. Lawv thiaj li hu xov tooj mus noog kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias puas pom kuv mus txog nram tsev thiab puas pom kuv tus Hmoob thauj kuv mus ua si txog nram peb tsev. Kuv niam lawv hais tias yeej tsis pom li. Es ua li no phauj lawv twb yog cov nyob saib xyuas es lawv ho tseem hu mus noog es yog ua li cas? Phauj thiaj li piav qhia hais tias kuv ploj thaum 7 moos mus lawm, tsis paub hais tias xyov mus rau qhov twg li lawm, yeej tsis hnov leej twg tuaj ua suab sab qhov twg li hais tias yuav mus nrog tus no tus no mus lawm. Ua rau phauj lawv poob siab kawg nkaus li. Phauj lawv kuj nyuaj siab tshaj plaws li thiab. Ua cas nyob nyob ib pliag, kuv niam lawv thiaj li hu tuaj rau kuv. Ces kuv thiaj hais rau kuv niam hais tias kuv los mus nrog Hmoob nyob lawm, tab sis mas Hmoob lawv yeej tsis kam qhib qhov rooj rau wb es wb tseem nyob nraum zoov. Kuv niam hais tias, Me ntxhais, koj raws luag mus xwb es luag twb tsis xav yuav koj, ua cas koj yuav tsis txim txiaj li, koj yuav mus ua dog ua dig li koj? Es tsam no luag twb tsis qhib qhov rooj koj mus hauv tsev, koj tseem yuav yuav luag ua dab tsi os? Txawm tias koj yuav luag thiab luag yuav qhib qhov rooj rau koj mus los muaj ib hnub twg luag yeej yuav tsis yuav koj li mog. Ua cas yuav xaiv tsis xaiv tus kom zoo es yuav ua dog ua dig li koj li? Kuv niam cem cem kuv kawg, kuv hais rau kuv niam hais tias, thiab kuv yeej quaj quaj kawg, kuv hais rau kuv niam, Kuv niam, kuv thov txim os. Twb yog hais tias kuam dag kuv es kuv thiaj li los yuam kev li no lawm xwb. Lig lig kawg lawm, kuv yuav rov qab los kuj rov tsis tau. Kuv yuav nyob los kuj lwj lwj siab thiab, luag yeej tsis qhib qhov rooj kiag. Luag hais tias kuv yog ib tug ntxhais laib ntxhais lees, luag yeej tsis yuav kuv. Tab sis mas kuam yeej tsis pub kuv mus qhov twg kiag li thiab. Kuv yeej tsis paub yuav ua li cas li lawm. Kuv niam los kuj nyuaj siab rau kuv kawg kiag li. Kuv niam yeej hais rau kuv hais tias kom kuv hais kuam, kom kuam xa kuv rov qab los mus ntaus peb tus phauj lawv lub tsev. Txawm yog hais tias yuav lig los kuv niam nkawd mam li hais kom phauj txhob cem kuv, kom kuv cia li los mus dua xwb, vim rau qhov lawv tsis qhib qhov rooj lawm ces kom kuv kav tsij rov qab los mus ntaus tsev. Kuv hais rau kuv niam hais tias kuv mam li hais kuam kom kuam xa kuv rov qab los mus tsev os. No ces kuv niam kuj tau tua xov tooj lawm thiab. Ces kuv thiaj li hais rau kuam, tab sis kuam hais rau kuv hais tias txawm yuav zoo thiab phem los kuv twb coj koj los lawm, kuv yeej yuav yuav kom tau koj li. Ua siab ntev tos kuv niam nkawd yeej yuav tsum qhib xwb, nkawd yeej tsis qhib yeej tsis tag kiag li. Koj txhob ntshai os mog, tseem tshuav kuv nyob no, kuv yeej tseem hlub koj, koj tsis txhob ntshai. Nws kuj hais tus uas yog kiag txiv neej yawg rau kuv lawm thiab. Ces kuv kuj nyiam thiab hlub nws, ces kuv thiaj li ua siab nrog nws nyob, nrog nws tim no, nrog nws tim yoov tom. Wb nyob twb yuav kaj ntug lawm, thaum ntawd twb thaj tsam li 3 moos lawm. Tej zaum nws niam thiab nws txiv nkawd yeej ntshai nyob tsam teb chaws pom teb chaws yuav hais ces nkawd ho poob ntsej muag, vim rau qhov hais tias nws txiv kuj ua hauj lwm thiab nws txiv kuj yog ib tug xib fwb qhia ntawv thiab. Lawv kuj tsis yog ib tsev neeg uas pluag pluag los yog li cas thiab, lawv kuj yog ib tsev neeg uas muaj meej mom, muaj koob muaj npe thiab. Ces nws niam thiab nws txiv nkawd kuj tau sawv los lwv qaib rau wb. Ces wb thiaj li tau mus hauv tsev. Thaum wb tau mus hauv tsev lawm ces niam lawv thiaj li tau hu xov tooj mus qhia kuv niam lawv. Ces kuv niam lawv siab kuj loj zog rau kuv lawm thiab. Tom qab ntawd, kuv niam hais rau kuv hais tias, Me ntxhais, koj niam pog lawv hais rau kuv hais tias koj yog ib tug ntxhais laib ntxhais lees xwb. Kuv txaj muag tuaj txog pem nej lub tsev dhau lawm os me ntxhais. Kuv yeej tsis tuaj pem nej lub tsev ib tawm kiag na. Ces kuv niam yeej tsis kam tuaj saib kuv li. Txawm yog hais tias kuv niam nqa ib qho khoom tuaj rau kuv los yeej hu kom kuv mus tom tej ntug kev, ces kuv niam mam li muab tos rau kuv nqa los tsev xwb. Kuv lub neej ces yeej tu tu siab kawg nkaus li. Thaum kuv tsis tau muaj me nyuam ces wb yeej tseem sib sib hlub, tab sis mas nws yeej ntaus ntaus kuv kawg li. Lub sij hawm uas nws mus nrog nws cov phooj ywg mus quas dej quas cawv thiab mus ua tej yam uas txhaum kev cai, ces kuv hais nws los nws yeej cem cem thiab yeej ntaus kuv, yeej nto kuv nkaus nkaus xwb. Thaum ntawd yus xav hais tias ua cas phem tag npaum no, yus sim nrauj kiag seb. Tab sis yus kuj ua ua dhau lawm thiab yus xav hais tias nyaj yus ua mus nws yuav hlub yus thiab. Nws kuj tsis ua phem phem rau yus txhua txhua lub sij hawm, nws kuj muaj tej lub sij hawm uas hais zoo zoo rau yus, ua rau yus lub siab tuag tuag rau nws kawg. Ces yus thiaj li nyob nyob nrog nws los tau peb lub xyoo tom qab wb muaj ob tug me nyuam. Nws pib ua phem rau kuv, nws cem kuv thiab thaum ntawd los ces nws ho quav yeeb thiab quav cov niag tshuaj nees loj loj lawm ces kuv hais yeej tsis tau nws li lawm. Ces nws nyob hauv txaj tas li lawm xwb, nws yeej tsis tawm mus qhov twg, txawm yog hais tias kwv tij ua nqaij noj tej los nws yeej tsis mus kiag li. Yog hais tias yus tsis mus thiab ces yeej tsis muaj neeg mus tshwm ntawm kwv tij, ces kwv tij yeej tu siab tag rau wb. Yog hais tias thaum twg kuv tseem tawm mus qhov twg thiab ces nws yeej ntaus kuv tas li xwb. Ces nws yeej khoo kuv mus nrog nws nyob hauv txaj, mus nrog nws pw hauv txaj txhua txhua hnub txhua txhua hmo nkaus xwb. Ces kuv dhuav nws dhau thiab vim rau qhov hais tias yus ho mus nrog nws nyob heev dhau hauv txaj thiab ho mus nyob tas li txhua txhua hnub txhua txhua hmo xwb ces ho muab dhuav dhau lawm thiab. Ces yus tawm los xaws paj ntaub nraum zoov xwb los ces cem yus tshaj plaws, yuav muab yus tua nkaus xwb. Yus mus nrog kiag nws nyob hauv txaj ces nws kuj ua twj ywm rau yus thiab. Ces yus yeej raug khoo li ntawd tas li hauv yus lub neej xwb. Ces yus xav hais tias yog hais tias kuv yuav nws es lub neej nyob rawv hauv txaj xwb, ces ntshe yuav tsis kawg. Yeej xav hais tias yuav khiav tawm los yeej khiav tsis tau thiab, vim rau qhov hais tias kuv hlub hlub kuv ob tug me nyuam kawg li.